Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дывӕрсон ӕмкуысткӕнынады приоритетон фӕдыздӕхӕн. Президент йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады делегацийы. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон лӕггӕдты фӕрӕз республикон бирӕпрофилон медицинон центры баконд ӕрцыд гемодиализы хайад. Хорз лӕвар бокс уарзджытӕн. Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуы боксӕй ӕхсӕнадӕмон турнир. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады делегаци. Делегацийы уӕнгтӕн фембӕлд уыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолиимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд сӕйраджыдӕр цы фарстытыл цыд, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады делегацийы къорды. Йӕ сӕргълӕууы Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Строгов. Фембӕлды дзырд цыд ӕфсӕддон-техникон ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ развӕлгъау бафысгӕ бадзырдтӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрадты хсӕн ахастытӕ сты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ йӕ ныфс ис, ацы къабазы сын кӕй уыдзӕн егъаудӕр ӕнтыстытӕ. Сегодня мы собрались для того, чтобы детально поговорить о тех вопросах, которые в принципе есть, для того, чтобы полностью обеспечить те планы, которые у нас были, в том числе, конечно же, в первую очередь по единому контуру безопасности, взаимодействию наших силовых структур. Я думаю, что те наработки, которые есть, и та работа, которая выполнена, она может вызывать только удовлетворение, что со стороны юго-осетинской, что со стороны российской. Те договоренности, которые были подписаны президентами Южной Осетии и Российской Федерации, и дополнительные соглашения, которые были подписаны, фактически они все выполнены. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны тыхсын кӕны ӕмӕ нӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарӕм, нӕ хуссайраг сыхӕгтӕй цы проблемӕтӕ цӕуы, уыдонмӕ. Это и попытки вхождения Грузии в Североатлантический альянс, который вызывает, конечно, у нас серьезное беспокойство. Вызывает, конечно, беспокойство и те лаборатории, которые существуют на территории Грузии. И, конечно же, вызывает обеспокоенность, в принципе, и позиция Грузии по неподписанию протокола или меморандума о неприменении силы. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Строковӕн Хуссар Ирыстонӕн ӕххуысы ӕмӕ организацион фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы тыххӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Строков банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады стыр аргъ кӕнынц дыууӕ ведомствоты хсӕн ахастытӕ, цы ӕмвӕзадмӕ схызтысты ӕмӕ сын цы ӕнтыстытӕ ис, уыдонӕн. На территории Южной Осетии 4-я военная база является гарантом мира здесь, ну и, наверное, и дружбы, потому что на сегодняшний день около 300 уже военнослужащих вооруженных сил Южной Осетии поступили на службу вооруженные силы Российской Федерации. Я вчера с ними встречался, в целом они очень довольны прохождением службы. Еще 200 человек сейчас завершается оформление документов. На 42 человека пришло сегодня решение еще принять их на службу и так далее. То есть это действительно хорошие солдаты, хорошие воины, которые способны решать самые сложные, ответственные задачи. Сергей Строков ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ зӕрды ис нӕ республикӕйы ӕфсӕддонтӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстыты фӕдыл йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ ӕрдзурын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕхсӕнадон химӕисӕнмӕ цӕрджытӕ фӕцӕуынц алыхуызон проблемӕты фӕдыл, фӕлӕ уӕддӕр сӕ иуыл фылдӕр сты цӕрӕнуатон проблемӕтӕ. Ӕхсӕнадӕмон химӕисыны куысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Бибылты Анатоли та радон хатт йӕхимӕ райста ӕхсӕнадон химӕ исӕнмӕ сӕ проблемон фарстыты фӕдыл чи бахатыд ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл курдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыдоны. Ӕмбӕстӕгты райсыны тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд график, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ президенты химӕ исӕны алы бон дӕр адӕм фӕлӕууынц рады. Бибылты Анатоли бацархайд, цӕмӕй сӕ алкӕй дӕр райса. Кӕд хӕдзӕрттӕ саразын ӕмӕ сцалцӕг кӕныны фӕдыл программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, цӕрӕнуатон фарст у иууыл актуалондӕр. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕудзысты дарддӕр дӕр, фӕлӕ сыл цыбыр рӕстӕгмӕ иуыл ахӕссӕн нӕй. Мӕнӕн мӕ бон не суджин 700 хӕжор сразу саразын. Мӕнӕн мӕ бон не суджин 11 аз шы арызт не рцыдис, уыдон иу азмӕ саразын. Не суджин мӕ бон. Искӕмӕн ма ракӕнон, уый дӕр мӕ бон нӕ. Уый тыххӕй мӕ ныхас алхатт дӕр уыдис афтӕ. Адӕймаг дӕм ӕрбацыди, уӕд ӕй хъуамӕ райсын. Исын, мӕ бон кӕуылты уый. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕрӕнуӕттӕ цалцӕг кӕныны фарст у приоритетон. 2008 азы хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, уыцы хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕныны фӕдыл куыст активонӕй цӕуы ацы аз дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныр дӕр цӕуынц цалдӕр хӕдзары, куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Коцты Иринӕйы хӕдзар бахъыгдард 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Ныры онг цардысты, рӕстӕгмӕ цы мӕнг агъуыст ацарӕзтой, уым. Бибилов куыст президентимӕ там форум босыдта фыццаг хатт. Мӕ уже сыди стройкатӕ. Мӕ мын комкоммӕ загъта, ассаздам дын мӕ бон ницыуал, уже дам асыди стройкатӕ. Мӕн рахабар кодтон, афтӕ-афтӕ, ахӕм уавӕрты сӕрын, мӕ кӕд уӕ бон уый, уӕд мын баххуыс кӕнут. Мӕ мын загъта, что ассаз мӕ бон ницыуал у, фӕлӕ мӕм ӕрбацу 19 годы. Басыдтӕн ӕм, мӕнӕ январы дӕр басыдтӕн, февралы дӕр басыдтӕн. Мӕ хуыцауӕй бузныг, нӕ мӕ фӕсайдта, ӕз тынг райгондӕй баззадтӕн. Мӕнӕ адӕймаг хӕжор куы уӕд сӕрын ӕнцон у мӕнмӕ гӕсгӕ. Дменисы хъӕуы ма ӕрӕвнӕлдтой Бибылты Назийы хӕдзары арӕзтадмӕ дӕр. Бинонтӕ сты авдӕй, уыдон нымӕцы ӕнахъом сывӕллӕттӕ дӕр. Цалдӕр азы цардысты къаннӕг хатӕны. Президентӕн стыр бузныг, ӕз иу альтернативӕ мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕн афтӕ балӕггад кӕнон. Ӕз мӕнӕ мӕгуыр ус. Мӕн стыр бузныг фидын, уыдонимӕ чи кусы, уыдон дӕр бирӕ сты, нӕниз нӕма сты, чи фӕкусы сывӕллӕтты мидӕг. Приеммӕ бацыдыстӕм заявление ныффыстам президентмӕ. Мӕн нӕ принимать кодта, стӕй та ми сеунӕгӕй бацыдтӕн. Мӕ мын загъта, второн саразтам хӕдзар. Мӕн ӕм стыр бацыдысты иу къуыри фӕстӕ. Федтой нын ӕй. Нӕ хӕдзар нывтӕ систой мӕ стӕй райдыдтой фӕстӕ аразын. Фыццаджы дӕр стыр бузныг. Сӕрмагонд хӕдзӕрттӕй дарддӕр ма президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта муниципалон фатертӕй 2008 азы хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, уыдон цалцӕг кӕнынмӕ. Горӕты администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Лалыты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй цалцӕг кӕной 30 фатерӕй фылдӕр. Квартирӕтӕ райдыдтам аразын, кусын райдыдтам, фондз квартирӕйы кусӕн кусджытӕ, фондз азы райдыдтам, мӕнӕ ашы бонты ма ноджы иннӕтӕм дӕр ахизыстӕм. Материалӕй кусӕгӕй нӕм алцыдӕр иуылдӕр алцыдӕр нӕм ис, нӕм он ис ӕмӕ нӕ тыхсӕм. Куыст цӕуы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ 2008 азы рӕстӕджы цы цӕрӕнуӕттӕ ныппырх, уыдон цалцӕг кӕныны тыххӕй рахицӕн кӕй ӕрцыд стыр финансон фӕрӕзтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фатерты арӕзтады хъуыддаджы тӕпп хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуа 2 азмӕ. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Коцты Зарина, Мамытаты Геннадий, Кусраты Тамерлан. Информацион рауагъд «Абон». Интернет-провайдер Юг-Телекомы абоненттӕн 2 боны фадат нӕ уыд интернеты лӕггӕдтӕй пайда кӕнынӕн. Юг-Телекомы генералон директор Коцты Григорий комментаритӕ сарӕзта уавӕры фӕдыл. Уый фехъусын кодта, зӕгъгӕ, абоненттӕ ӕнӕ интернетӕй баззадысты, уымӕн ӕмӕ газуадзӕн Дзуарыхъӕу Цхинвалы фӕрсты цы фӕскъавджын хахх цӕуы, уый кӕй аскъуыд, уымӕ гӕсгӕ. Ныр, зӕгъгӕ, авари иуварсгонд ӕрцыд. Бынаты ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсын. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры скуыста гемодиализы хайад. Ныр пациенттӕн фадат уыдзӕн бынаты гемодиализы процедурӕтӕ аразын. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Битеты Ирина. Ныр ӕртӕ боны дӕргъы гемодиализы хайад кусы штатон режимы. Ныр рынчынтӕн фадат фӕзындзӕн, цӕмӕй ам бынаты ӕддӕмӕ нӕ цӕугӕйӕ райсой бӕрзонд медицинон ӕххуыс. Гемодиализ аразын кӕй хъӕуы, уыдонӕн нырӕй фӕстӕмӕ сӕ бон у республикон бирӕпрофилон медицинон центры гемодиализы хайады медицинон ӕххуыс райсын. Ныры онг ахӕм рынчынты хъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын, фӕлӕ сын ныр фадат ис бынаты ахӕм процедурӕ рацӕуынӕн. Ходты Аннайӕн йӕ уыргтӕ рисынц 3 азы дӕргъы. Иудадзыгӕй хъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын, цӕмӕй рацыдаид адӕймаджы организмӕн зианхӕссӕг токсинтӕй туг асыгъдӕг кӕныны процедурӕ. 3 азы сыдтӕн, фӕлӕ мӕ диализмӕ. Мӕ херын рсыдтӕн мӕнӕ нӕхи зӕхмӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх. Райгонд стӕм нӕ дохтырӕй дӕр, нӕ кусджытӕй дӕр, медсестратӕй дӕр. Хайад кусдзӕн дыууӕ сменӕйӕ. Пациенттӕн процедурӕ уагъд фӕцӕуы цыппар сахаты онг. Фӕлӕ уый кӕд бирӕ ахӕссы, уӕддӕр рынчынтӕн стыр ӕххуыс у, Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын сӕ кӕй нал хъӕуы ӕмӕ бынаты сӕ бон кӕй у медицинон ӕххуыс райсын. Тыхстыстӕм, дыууӕрдӕм рацу-бацу ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иууыл хуыздӕр дохтыр чи, уый ардӕм рацыди. Мӕ мах дӕр, конечно, цин кӕнӕм. Мӕнӕн, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам бирӕ хуыздӕр у. Уымӕй Цӕгат Ирыстоны кӕй уыдыстӕм, иууыл хуыздӕр ран у. Дзержинский, уымӕй ам ноджы хуыздӕр у. Бузныг. Тыхсынджа хуыздӕр, все условия. Хорошие условия дорогие. Аз кӕм Стыр бузныг хицауадӕн кӕй ӕрцӕуынц. Цӕмӕй рынчынтӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ афоныл уагъд цӕуой, уый тыххӕй сӕм фӕсауӕрц ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Хайады уыцы иу рӕстӕджы гӕнӕн ис куса цыппар аппараты ӕмӕ иу та уӕлӕмхас. Медицинон ӕмӕ техникон персонал рацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. На данный момент заявлений для лечения в нашем отделении подали 10 человек. Приедут и будут получать на этой неделе 8. Двое оставшихся больных приедут через неделю. Кӕд хайад нырма цалдӕр боны йеддӕмӕ нӕ кусы, уӕддӕр рынчынтӕн сӕ бон у республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕугӕйӕ бынаты медицинон ӕххуыс райсын. Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Абон Ирыстоны мысынц зындгонд журналист Дойаты Оледжы рухс ном. Уыимӕ баст сты Цӕгат Ирыстоны ног хабӕрттӕ эфиры уадзыны райдиан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны телеуынынады сырӕзт. 1995 азы Гуырдзыстоны оккупацийы рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны журналисттӕй Хуссар Ирыстонмӕ фыццагдӕр чи ӕрцыд, уый уыд Дойаты Олег. Йӕ коллегӕтимӕ арӕх уыд Хуссар Ирыстоны. Цӕттӕ кодта репортажтӕ, информаци лӕвӕрдта, цы цаутӕ нӕм цыд, уыдон фӕдыл. Дойаты Оледжы номимӕ баст у Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынады сырӕзт дӕр. Уый хицӕн кодта йӕ сӕрмагонд цӕстӕнгас ӕмӕ диссаджы зӕрдӕйы уагӕй. Кӕд фӕлмӕнзӕрдӕ уыд, уӕддӕр уыд фидар ӕмӕ хъӕппӕрисджын журналист. Афтӕ рахуыдта йӕ ӕмгар ӕмӕ йӕ коллегӕ, 1904 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпанийы генералон директор Пӕрӕстаты Александры фыццаг хӕдивӕг Ӕлборты Владимир. Мы с ним были знакомы еще до этого. Потом уже, когда, значит, мне поручили организовать государственное телевидение, естественно, сразу я подумал об Олеге, и на уровне там руководства двух республик было решено, чтобы, значит, в Южную Осетию был направлен такой журналистский десант с североосетинского телевидения. Значит, его возглавлял Олег Доев. Естественно, мы были только рады этому. Я рад, что мне посчастливилось вообще его знать. И, наверное, все, кто с ним работал, они получили огромный опыт. Ну, кроме того, конечно, все сразу увидели, какой это человек. Человек с большой буквы, скромный, всегда уравновешенный. От него никогда никто не слышал, чтобы он повысил голос. Он всегда очень тактично не навязывал даже свое мнение, он просто предлагал. В областном Дойаты Олег йӕ цардӕй ахицӕн 2014 азы апрелы мӕйы 63 аздзыдӕй дзӕвгар рӕстӕджы уӕззау низӕй рынчыны фӕстӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы цыппӕрӕм хатт уагъд цӕуы ӕхсӕнадӕмон турнир боксӕй. Ацы цаумӕ спортуарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕнӕрхъӕцӕй. Фӕлӕ дысон изӕр дыууӕ боксеры ӕхсӕн цы инцидент ӕрцыд, уый сын сӕ цин фӕмӕнг кодта. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, турнир уӕддӕр уагъд цӕуы. Турниры фӕдыл абон информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци зындгонд тренертӕ Сланты Виталий, Евгений Вайштейн ӕмӕ боксы федерацийы президент Уалыты Альберты хайадистӕй. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Елена. Пресс-конференци райдыдта журналисттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады иууыл тынгдӕр цы фарст цымыдис кӕны, уыцы инцидентӕй, кӕцы ӕрцыд дыууӕ боксеры хсӕн. Хуссар Ирыстоны боксы федерацийы президент Уалыты Альберт лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта дыууӕ боксеры хсӕн хъаугъайы фӕдыл. По поводу вчерашнего инцидента и предыстории самого поединка могу сказать, что Дмитрий сейчас в последнее время, несколько лет, он не занимался активно боксом, не выступал. Он как-то отошел. И где-то несколько месяцев назад он обратился ко мне как президенту Федерации бокса и попросил, чтобы ему организовали бой, что он хочет продолжить боксерскую карьеру, что он намерен вот, серьезно начал тренироваться. И потом и попросил Виталия Асланова, ну, как вы знаете, самый известный клуб вообще, по-моему, в России для профессионального бокса. Конечно же, там был Владикавказе, клуб Авьян. И вот вся идея пошла оттуда. И то, что какой-то конфликт был у них с Таиром, я думал, это чисто такого спортивного характера. Это в порядке вещей, два сильных человека всегда примериваются как-то. Компания «Уралбокс Промоушен» президент Евгений Вайнштейн комментарий радта дыууӕ боксеры хсӕн сывзӕргӕ уавӕр фӕдыл. Зӕгъгӕ, Битеты Ричард йӕ хорз физикон бӕрӕггӕнӕнтӕм нӕ кӕсгӕ, лӕмӕгъдӕр разынд моралон ӕгъдауӕй. Ну, откровенно говоря, первый раз в жизни такое пришлось нам увидеть, вернее, услышать. Но мы с Ричардом долгое время работали тоже. Виталий Константинович прислал его к нам, он в Челябинске проходил подготовку. Но, несмотря на великолепные физические качества, морально он оказался слабоват. Не мог выдержать нужные нагрузки, бои. И поэтому мы с ним расстались. И я считал, что он закончил с боксом. Но вот он здесь решил снова и также не смог сдержать свои эмоции. Вот, и выплеснул, говорит, не на ринге, а до этого. Афтӕ ма пресс-конференцийы радзырдтой, турнир куыд уагъд цӕудзӕн ӕмӕ дзы хайад чи райсдзӕн, уыдон фӕдыл. Турнирӕй дарддӕр ма журналисттӕ цымыдис кодтой Дзӕуджыхъӕуы боксы центры арӕзтад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытӕм. Гӕззаты Еленӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Горӕт Цхинвалы спортивон фӕзуӕтты нымӕц кӕны фылдӕрӕй фылдӕр. Ног спортивон фӕзуат арӕзт ӕрцӕудзӕн спортивон скъолайы территоримӕ ӕввахс. Уым арӕзт ӕрцӕудзӕн алы фадӕттӕ дӕр. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Азы кӕронмӕ ацы ран арӕзт ӕрцӕудзӕн стыр спортивон фӕзуат. Ам уыдзӕн футболӕй хъазӕн бынат, баскетбол, волейбол, афтӕ ма теннисӕй кӕм хъазой, ахӕм бынат дӕр. Арӕзт ма дзы ӕрцӕудзӕн сабитӕн хъазӕн бынат дӕр, афтӕ ма цӕрджытӕ сӕ фӕллад кӕм уадзой, ахӕм бынӕттӕ дӕр. Горӕты спортивон скъолайы бӕстыхайы фӕстӕ азы фӕудмӕ фӕзындзӕн ног спортивон фӕзуат. Футбол, волейбол, баскетболы фӕзуӕттӕ ӕмӕ теннисы корт арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ рӕстӕджы ӕдзӕллаг уавӕры чи уыд, уыцы территорийыл. Проект бацӕттӕ кодта спортивон скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ растыл банымадта президент дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы рахицӕн кӕндзысты финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты спортивон фӕзуаты арӕзтадмӕ. Территория будет соответствовать всем международным нормам. Хочу, пользуясь случаем, хочу выразить благодарность президенту республики Анатолию Ильичу, который одобрил наш проект. И от себя лично, и от работников спортшколы сказать огромное спасибо, что он нас одобрил наш проект. И я думаю, что горожане все будут довольны. Территори дзӕвгар азты уыд ӕнӕркаст, фӕцис къутӕрты бын. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бацархайдтой, цӕмӕй дзы брондон сырӕзтаид. Ацы хъуыддаг ӕвзӕрын кодта бирӕ проблемӕтӕ. Спортивон скъолайы директор куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ дзы аластой 102 машинӕйы брон. Ныр цӕттӕ у арӕзтады райдианмӕ. Проект рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Хынцыд дзы ӕрцыд алцыдӕр. Горӕты цады былтыл арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ метр ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрзӕндӕн сис дӕр ӕмӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн цӕрджыты домӕнтӕ. Со стороны водоема озера у нас будет выстроена опорная стена, где-то метров 70. Ну, это в случае чего, чтобы оползня не было и не поломались, поломок не было на площадках. То есть, если мы в начале мая займемся уже благоустройством, я думаю, что в этом году мы подготовим все площадки. Ног спортивон фӕзуаты архайдзысты ӕрмӕст спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕм хӕстӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Тынг ӕхсызгон дын уыдис, ӕмӕ райӕм кӕнынӕй ссыгъдӕг кӕнджысты ӕмӕ спортивный площадка кӕй сарӕзтысты. Раздӕр та джоди мусор калдтой иууылдӕр, сӕдӕриддӕр ам корпустӕ иууылдӕр сӕ калдтой хордӕм. Ӕмӕ джоди свалка. Мӕнӕ херын сӕ директор ссыгъдӕг кодта ӕмӕ уымӕн дӕр стыр бузныг. Кӕнынӕй сарӕзта ахӕм хабар. Фӕнд ма кӕнынц сывӕллӕттӕн дӕр хъазӕн фӕзуӕттӕ саразын, уыдзӕн ма дзы цъӕхдарӕнтӕ дӕр. Спортивон фӕзуӕттӕ иугонд уыдзысты электроэнергийы сӕрмагонд системӕмӕ. Капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн спортивон скъолайы бӕстыхай фӕстаг сис дӕр. Къаннӕг территорийы ма рахицӕн кӕндзысты машинӕты лӕууӕн бынӕттӕн дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры гастрольтӕ цӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ. Райсом 21 апрелы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн дыууӕ спектаклы «Тӕрхъус амонд» ӕмӕ «Он, она, окно, покойник». Артисттӕ Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуынц иу боны ӕмгъуыдмӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, 7 апрелы та хуссарирыстойнаг театруарзджытӕн Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны театр кӕй равдыста дыууӕ спектаклы, иу сывӕллӕттӕн ӕмӕ иу та хистӕр кары адӕмӕн. Завтра планирую показать там детский спектакль. Это пьеса Василия Техова «Заячье счастье» и пьеса Рея Куни «Он, она, окно, покойник». Оба спектакля поставил наш режиссер Эдуард Кирихсаев. И эти спектакли будут представлены завтра уже на суд Владикавказской публики. Можно сказать так, что пьеса «Заячье счастье», премьера этого спектакля состоялась во Владикавказе еще в 2005 году. Тогда это первый раз там была представлена эта пьеса. А спектакль «Он, она, окно, покойник» во Владикавказе в свое время на сцене «Без границ» взял несколько дипломов. Так что я думаю, что владикавказский зритель увидит свой любимый спектакль и будет очень рад. Ныр та базонгӕ ут 21 апрелы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 4. Дзауы районы ивгӕ сӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 4. Къуайсайы ивгӕ сӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 3. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 16 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.